okokisa thangai kokisaro sanduka subai jisu thैमानि ulo thangai basamani porebo chukna hawo asawai thangmani a kokisano sen parai tinini kokisar ke sini bagai tebo nakupani kokisar lejen sawi maka abano subanai borokno manang sumani abano kaisa sini thola kata nei bojen sawi maka kai toni thola sini thaniwo phainani bagai jen tamo phainana thaisa thani kokrokno nargaan tinini gospel ni sintoi sawi kenaranai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tini sen gospel ka johan simani kotma kaham kurini 19 dismit 23 jora aro bini sagino kiriwui wanawui tongmani jora wo borok as halo tamunke kiri rasiwui tongmani jora wo borok belai no khabai mani khaduku nangmani khakamani jora wo borok no kebo kok methep nai kerai kha. Praise the Lord. Hallelujah. Tabok nahari nake sini langma wo sini nukhungo sini society wo sini nongmuk nogo masigi nake khabai ja khaduku nangja kebangma borok kebangma borok no tonggo abohai no wana ma bai kiri ma bai tamuke seno abakano methepnai borok korok sapano greika. Praise the Lord. Hallelujah. Ani takupa nangten ani bukupa nangten ani dagipa nangten suno kha methepnai kha bujoknai suno srangnai borok grei suno tuidulnai borok grei aboni bagai sagri rok kiriwui rasiwui tongpru borok nokum sawa dugal berebai thansa ke tonglai kha. Praise the Lord. Borok nokum sawa dugal berebai thansa ke tonglai kha tongmani ulota monka ar sam tong joto jisuno poito kainai no tini as sagironi jagawo nen ano os sagiri sense wan supana khajani poito kainai no aboni bagaisen a sagirino hor ai hor nisimi hor putuko sanja nisimi borok suri laimani apuru phola kathano borok mania sak suba suno mania sak borok kuthum lai suri laika o jenjani kaknani bagai o problem ni yognani bagai pia suriman aro tuidulnai surimungo ama meni botidur sagri rok a phala kathano yachanani bagai thangi tongpru ama meni borok saka sagirno thansa ke tubui no kaisaba tukal berebai suri laika aboni bagai tam saka जों पुइला परे मावनुगो पेन्टिकस नि साल सफायखा आपरुके फला कथाल हर जलाय हायके बरकनि साकाबो फायनानि जेंखा बरक अजुकना हानि सिनि आफा सुरिका हालेलुया सुरिका गोबांमा प्रेयार खायखा काई तनो अ फला कथानि मानानि बागै काई तनि थानि बरक सानखा पिया लास बाय थागो तम मानखा बरक न सुबा सुफ्लायनाय न मानखा borok korchate korchana hamjagi maya mani abono manka borok kiriwui tongmani kiriyang mani manka wana wui tongmani wana yang mani manka kebangma hamari rokno sagri rokno rekha. Praise the Lord. Hallelujah. Apru poro apala kathar man kheno borok te wana ya kiriyawui khorang kotor ke sirigei borok kebangma kok bai sanani jengkha Kebangma kok janizar kok bai borok salainani jengkha pia borok nasanga omo bajo kok galini borok momang sepla bai ke oino ba samai borok suri hui tong iman kok sawi tong iman nei kebangma borok rok wana jagai borok no uthumui nainani phaika pia a phala kata phaine purta mungkha noka sakawo nok par phaiye horjalai phaiye a no bisingo hap phaika a puruke a kutu saboi no bising hap paikeno borok
piring poroi ungbainani jengkha tamo ungkha tamo ungya borok abro saimanani bagai sokpaika abro borok jotono o phola gathal bai o horjlai bai kobor jakha abro borok sikha abro borok saiman kha pia am sai ganangai borok ro abro kitingai borok nainani paika. Praise the Lord. Abro am sai ganangai borok ro borok no singnani nangkha norok bahaike oino bosa bai kok soiman phola gathal aboni bagai joto jorabo subanani bagai nangkha phola gathani buthai phola gathani yakbai phola gathani yakbai phola gathani buthai sini langmao nangkuk mani jinis aboni bagai sing second no sentamo khnawo second reading go potre pot swal rock bai phola gathal remani abo kaitor kaisani thani uno a phola gathal bo kaisano haipano podre pot swal rock tongo o swal rock ungkha jeng sawi mano I koro naisigi nedi elem na mane gian abono gian na kalai o elem no abo kaisa jeng tamongke a elem man mani abo haino maya jeng a elem no haino manya a elem lo ungke jeng chini bagai belai ke nangkuk mani puilani yak paini buthai mari abono elem jago phola gathani yakbai ke sata tongo sata ni bisinge puilani buthai aboni mungno elem second ke khawalma mane bororokno kebangma amahike chubasu rumani abono hno kha kwal ungma mane jori awoi renamu sumui khabai khukbai khatungui yafarmano hno kha kwal ungma te kaisa 3 number tongo kokti dunma tak rumdi jeng teacher panongkha mothao panongkha ba chini joto society panongkha kok kaham ke samani kok bujiano bujirui sawi manmani borokno abono hno kokti durma te kaisa tongo sai number sak jorom soima jeng phola gathano manmani ingke a sak jorom rok soina bo nango tabo koraksa sek ani bagai ko hamesa ke anggapono phacha jori oithanani ko kya judi no jori oithaka ke a sak jorom soimano jeng nango chini langmao o phola gathani sak jorom soimano nango jeng tini ngai mano phik bai thaisa sek ko hamesa jake sak jorom soya busai bai thaisa sek kok sajake sak jorom soya buma phobai thaisa sek kok sajake sak jorom soya aboni bagai sak jorom soinani bagai tamuna phola gathar nango phola gathano nango tei 5 number tongo rengmung tabok jeng je kono khainani bagai jeng sawiman ya rengya porenai phano haikeba samung tangna phano je kono samung khainani bagai thangi tongpro jeng sawiman yangke sengtam khene nang phola gathano ringdi bobini sagri rokno subama hai jeng bobini sagri jeng bojuba jaknai abo 5 number ni yakbai ni bathai te kaisa jengukha 6 number bore mung kaham tei samani bore mung borokno bolai mani pa phana belai no kaham botabo ekdom first division trangni thanga exam obo e obai kaisa chini thaniwo bore mung tongnana phana mothani samung kaham khayo phana omai phana bo parani samung kaham khainai borok omai ke kaisa chini thaniwo bore mung bo nang abo kaisa phola gathani yakbai ni bathai te kaisa last paithang gangke kaitono saknang sokma kaitono seutamo suno slamnai kaitono se saknang mani bono borong mani bono bazu mani bono khurum mani no saknang sukma kaitono kiriui rasiui singbini thanio koi tongmani abo kaitono borong mani. Praise the Lord. Hallelujah. Aboni bagai o satta chini aro je yakpai ni bathai abono yakpai hino abo ke yakpai te kaisa bathai gangke 12ta tongo aboro ke tamo hamjakma khairokma nakalma chubasuruma kok narukma amoro phola gathani bathai 12ta tongo o 12ta ni je bathai no
sini langmawo barota mani pano kaini kai thang pano sini thaniwo tongke asir baina sen kai tani thaniwo khorok bo mai tong iman. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Abori bagai second leading mo sana pulgo sual kai toni pola kathal renaile kaisa se abo kai to horo kaisa kai ke bono mo thawo kok tui tulna kereng prenai ke bono kok sanani kereng khlainai ke bono preaching khaina kereng khlainai ke bono resam kaham khlaina ni bagai renai kaisa sini thaniwo suar bono te kaisa ga boro rona hamsak ni bagai suar abo bo chunoro abo ni bagai pola kathal jo tonono kaisa ke juno suaru kaisa ke suaru ke bore ke ba koini ni ke tongnani pernai sini bumaru ni bisingi bo ke ba mami sungna kerengkuk tongnai. Praise the Lord. Na hai na ke bone ke ba serai no lai bu kaham ke naina ni bagai a suar nai jotono saman ke rubaya mothawo basem parawo basem phalagathar jotono kaisa ki ruwo a ki bujung abono khlaina nang use khai tongna ke jung kahap nai ke jung abani bathai no sawi manai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hambai kaitor hambai Yesus hambai phalagathar